Assalamualaikum. Di sini kita akan unboxing ya, Winsud NMAX ukuran 50 cm versi Thailand. Tulisannya segitu ya di Tokopedia, warna smoke. Nah, ini kirimannya besar ya, nggak muat di kamera, soalnya pakai kamera HP ini. Langsung aja kita buka ya. Kirimannya lewat JNE, dikirim dari Bandung ya. Dalamnya ada styrofoamnya, lebih aman ya. Berat juga. Ini sorry. Katakan ada ini apa? Bautnya, dapat baut ya, yang lebih panjang daripada originalnya. Terus ini mikanya ya. Nah, ini lumayan juga ya, masih mulus kayaknya. Masih ada plastiknya yang masih disegel. Terus ya, ada bentar ya, dua lubang buat plat nomor, kemudian ini 4 lubang buat apa yang nempel di bodinya NMAX ya. Kemudian ini dapat baut juga. Juga ya, ada 4 sama ada ini karet, yang panjang 2, yang pendek 2. Karetnya segini ya, lebih panjang dari originalnya. Kalau originalnya sih pakai kayak model plastik gitu bautnya, ini lebih panjang. Aman ya. Lihat, ada banyak styrofoamnya buat pengaman biar nggak pecah. Rekomendasi seller deh. Ini beli di apa ya, Winsud Bandung atau apa namanya, di Tokopedia. Winsudnya tadi buat di kamera ya. Nah, ini dibalik gini, udah lepasnya gini. Lumayan lah, bebannya sekitar 3 mili ya, 3 milian. Kemudian dapat kiriman juga stop lamp Mika smoke ya, buat NMAX. Mikanya aja yang warna hitam smoke. Ini juga dari Bandung, cuman beda seller ya, sama-sama kiriman dari Bandung. Dari JNE udah saya buka sih kardus dari JNE nya. Nah, ini masih baru mulus juga. Cuman di sini ada ini cacat dikit ini bisa dilihat pengamannya di sini. Yang lainnya kan panjang gini ya, buat pengait di rumah. Lampunya ini ada pecah satu ini, entah itu dari barang barunya udah gini atau dari waktu proses pengirimannya dari JNE nya atau dari si penjual udah kayak gini. Jadi nggak tahu ya, ini aja resikonya kalau beli online. Tapi kalau harganya sih cenderung lebih murah ya kalau online ya. Cuma berat di biaya ongkosnya sama waktunya juga, nggak repot kan beli
harus ke toko variasi. Oke sih, cuma itu aja tadi cacatnya. Sini ada 10 kalau saya hitung ya dari hasilnya. Ini ada satu yang gini cacat, ini pecah. Nah, ini pecah nih. Lainnya sih bagus. Kalau yang ini sih tanpa cacat ya windshieldnya mulus, masih grass baru. Udah itu aja. Oh iya, tadi panjangnya ini 50 cm ya, di tulisannya versi Thailand, tapi nggak tahu juga sih gimana Thailandnya, soalnya suka aja modelnya jadi ya beli yang ini. Nanti kalau udah kepasang atau waktu masangnya nanti saya buat video lagi ya. Tunggu di video selanjutnya. See you. Makasih udah nonton di channel saya. Wassalamualaikum.